Шупашкарта 5 шкула карантина хупнӑ. Унсӑр пуҫне хулари 15 шкулта 52 класра уроксем пӑрахӑҫланнӑ. Пурӗ 1500 яхӑн ача чирленипе шкула каймасть. Грипп чирне пула тата шӑнса пӑсӑлнипе Шупашкарти ҫак вӗренӳ заведенийӗсене карантина хупнӑ. Иккӗмӗш гимназие тата 17-мӗш, 47-мӗш, 49-мӗш, 53-мӗш шкулсене. Ҫаксем ҫумне ытти 15 шкулти 52 класра вӗренекен 1461 чирлӗ ачана кӗртмелле. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн хыпарӗсем те шиклентереҫҫӗ. Ҫитес эрнере грипп чирне пула тата шӑнса пӑсӑлнипе тертленекенсен йышӗ татах ӳсмелле. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, тата тепӗр икӗ эрне хулара инфекци чирӗсем алхасма пултараҫҫӗ. Чир-чӗр ан ертӗр тесе шкулти столовӑйсенче ачасен апатне витаминпа тата минерал комплексӗсемпе пуянлатаҫҫӗ. Мониторинг йӗркеленӗ. Шупашкарти шкулсенче ҫавна пула массӑллӑ мероприятисем ирттерме чарнӑ.